asagi telanga wangna thagatuna ining tamna payangi khanji miyamgi mitki kumhai oinaba aduga aigina mapoi bagi chauthokjagi khallu yambo malang magi sahumna puningba maikaida lei leiduna puri aiso dama kingi telanga dusu malang magi sahumda kashu iningba oiramloi miyamgi tasengma mitki kumhai so oihaninglamla pangdaba mini hainingliro dorido kisi ki biba natra malangi sahumda naning tamningba natro telangka do mapuna laushin bibada namitaba ngaidradi yadrabra yambo lepiroidaba nungsibada wajanaba sinjariba haidora male aise pokpadagi nungayu tamlamdraba male mina aise tongambinena haikini aigi warakpa ngamdraba thamoina nangbu ningduna leirise ningba yaroi haigadra wakhal masu jaiduna nangbu khanganu haigadra oiroidaba wafamni RK do khonjel nikna ai nangi nungsipa khumphangdri phau chaksu char isingsu thaklo wage khaisu wajusan adu kyona nungsibra thawai shepiduna khudol do haibra magi nungsibabu mikup amada sinba ngambrane nungsiba haise karino mahut sinba sindaba ayenge haiduna khankibashu nomada leite nungsiba karino hangido aigidi nangna orini kanagi wakhal khalaroi khaluba arimba taki aisa yam phatte nang lerambagi aiga thengnaba nanga thengnabagi aigi punsida onba lakpa kanabasu khalaktra aigi punsina ai thamage college mamangdoina lermara mata mangan nang phone pairoi habado ayarage asu phajana hairasu yabidraban kai kai balege nangi apambade thengbage hak leite mara yam tawi wakhal noiram ayo masirimi as sidi ipa wathoe kainu pano sibo metha sauna aina ngasai na thoge heba na tro ha numidang sida nangna khali namitu nupa yenga thorabani na phajare se kainu pano nangba nupi ani to silaga leis na mangda na tro khara hoga pige de haide ne yunga ga yengba ngami sibo nupi macha du ge mawang do da pakhat poi kai boi jensen duna gari do hogatpi yenglubada nakalama de phibam thina koble laibak phaba haigadra makhoi donglakpa ani de thoidokna soktre hare as khwanga sen uiti ere tawrise mairabana ine sokpa yawro ai hospital phawa mateng pangasu pangjagi yani thoibisnana ais sidi aina okiba mi male